Nîyadoxê ma yê delal, ma reyna hetê Aydin de, Didim de, Altınkum derîme, nika na dem de yew merdim esto lê ma de. O kî ma vajîme hemşerîyê min o, Varto ra o, ma raşt ameyme. Nika ê de wazeme qesî bikerîme. Keko, ti xêr ama. Merhaba. Çitor a, rind a? Rind o, şima senên o? Durum, şima jî xêr amê. Heq razî bo, Heq razî bo. Ti çi wext ama îta? Ez 21 serr îta ro. 21 serr tu îta ra? Ya. Maşallah. Se kena îta de? Kar gurê tu çito? Îta tekna mi esta, dukanê mi esta. Tekna te esta? Maşallah, maşallah. Ma vajîme ti dewlemend a. Ti zengîn a. Ne ya, ma zengîn nîme. Ma na dem de kam de tekne esto bira? Her kes şarê çar ponc tenî estê. He. Tabii. Ti tekne işletmiş kena? Tabii, wayîrê tekne, tekneyê min a. Başka zobîn se keno? Dukanê mi esto, ma kinc minca roşenîme. Dukanê ke esto? Ya, ma kinca roşenîme. Tekstil. Tekstil. He, çimîyê tekstil roşena. He, kinca roşenîme. Namê to bi delal, ma to nas bikerîme. Erdoğan. Erdoğan Koç. Erdoğan Koç. Erdoğan Koç kot ra wo? Ez Varto ra, Xarike ra wo. Xarike ra wa. Heya. Çima ser, sarê ser. Ta şona yena Varto? Tabii, ser di serî şono. Wertê ser di serî şona yena. Tabii, bê memleket nêbeno. Bê memleket nêbeno. Birî kena, înî yo? Zaf birî kena. Peki Varto weş o, yan zî ma vajîme îta Didim weş o? Nê, Varto weş o. Varto weş o, înî yo? Qe cayê hurna Vartoy nêcêno. Halê Vartoy, awa Vartoy, koy, deştê Vartoy başka, înî yo? Miletê Vartoy, însanê ma, însanê ma, şarê ma, zonê ma, înî yo? Kulturê ma, medenîyetîya ma, yanî Varto bambaşka o. Eyvallah, çimanê ma ser. Ama ma vajîme îta kî weş o, îta kî rind o, înî yo? Tabii, tabii. Şarê îta kî rind o. Ya, îta cayê turîzm tay kozmopolît o. Eya. Yerlî îta rind ê, fena nîyê ama. Hemû însan ênî derbaz benî îta, înî yo? Tabii, tabii ya, 76 milet esto, 86 milet esto, kulî îta rê şono. Eya. Tenê Tirka ra nîyo yanî, tevera jî însanî zaf yenê şonê. Kozmopolît o. Çima ser. Peki ma vajîme ti her roj kuna axwe tîya? Tabii, tabii, ma her roj kunîme axwe. He? Axwe ra hes kena? Axwe ra hes kena, tabii. Denizê îtay weş o? Denizê Ege weş o, tabii. Ya. Ma kî kewtîme deniz, wulay kî denizê îtay zaf weş o. Ma vizêr şan de ekîba ma, ma pêro kewtîme deniz. Ama ez vajî ekîba ma tay tersonik ê. Zaf raver nişonê yanî, nikunê zafê raver. Yüzme nêzanê? Wulay yüzme zanê ama tersenê, xo ra tersenê yanî. Tedbirli davranmış bî. Nêtersenê. Tedbir rind o. Keko, ma rê başka çî vana, vatena to esta? Bernameyê ma rê, nîyadoxanê ma rê, şarê ma rê, cîrananê ma rê. Ya şarê ma, cîranê ma, însan her ca de nonê xo qezenc keno ama gere memleketê xo xo vîra mekero. Eya, çima ser. Zonê xo xo vîra mekero. Însan ke zonê xo xo vîra kero, însan merdîş o. Miletê ma zafê xo, domanê xo zonê xo nêzanê. Eya. O zaf şono zora mi. Yanî însan non kot bibo vîneno. Domanê to estê? Domanê mi çin ê ama, çin ê. Nêzewejîya? Nê. Nasîb. Çi? Nasîb, nasîb. Roje esta, a kî beno ma vajîme. Ebe xêr. Ebe xêr bibo, xêr bibo. Ma xatirê xo wazeme to ra. Sağ ol, razî. To rê qewete bo. Çimanê mi ser. Dest maç kerî. Bimano weşîye de. Heq kar gurê to raver bero. Sağ ol, razî. Heq to dir bo. Xizir şima de wayîr bo. Harnînay, narînay, narnînay, narînay.